Յիսուսի հետեւիլ։ Ան որ Յիսուսը ունի իր մէջ եւ այդ հաւատքը, որ իր մէջն է, պիտի իր կեանքը փոխէ եւ ունենայ ինչ որ քիչ ունէր, պիտի աւելանայ իր ունեցածը։ Who can follow Jesus? Who can be his disciples? All those who have faith in their life, in their heart. All those who have Jesus in their life, by having him in our lives, will be transformed, will be changed, and will be the light and salt of this world, to give meaning to our lives. And whoever has little and he thinks that he had something, and he's separated from God, and he's empty, his life is empty from Jesus, having nothing within himself, whatever he thinks he had will be taken from him. That means he'll be separated from God. Although he'll be healthy, wealthy, well-known, famous man, but it is for the worldly values, for the worldly thinking, for worldly approach, but he is poor in the eyes of God. Թող այս ամենասրբոց տօնը մեզի յիշեցնէ, որ եթէ Քրիստոսը ունինք մեր մէջ, եթէ Քրիստոսը ունինք եւ կը հաւատանք Քրիստոսի, պէտք չէ վախնալ աշխարհիկ չարէն, սատանայէն, հոգիներէն, ոգիներէն, եւ այդ ունենալով մենք մեր կեանքը պիտի քաղցրացնենք եւ յեղաշրջենք մեր կեանքը դէպի լաւին։ Եթէ կաթոլիկ եկեղեցին ունի ամենասրբոցը, եթէ մենք ունինք ամենասրբոցը, ոչ միայն տարին մէկ անգամ կը տօնենք, այլ ամէն անգամ մենք կը յիշենք մեր նահատակները, մեր ննջեցեալները եւ անոնց հոգւոյն հոգեհանգիստ կ'ընենք։ Չենք արթնցներ, այլ կ'ըսենք. «Ով մեռելներ, ձեր հոգիները թող խաղաղին մինչեւ Քրիստոսի վերադարձը»։ Եւ մինչ այդ մենք, որպէս զինուորները Քրիստոսի, պէտք է պայքարինք չարին դէմ, անարդարութեան դէմ։ Պէտք է պայքարինք սատանային, աշխարհին, մոլութեանց, չարիքին, որպէսզի յեղաշրջենք աշխարհը եւ Աստուծոյ արքայութեան օրէնքները նախ մեր սրտերուն վրայ գրուի եւ մարդոց կեանքերուն վերանորոգէ մարդոց կեանքը։ Թող Քրիստոսի խաչը պաշտպան ըլլայ, ապաւէն ըլլայ մեր ժողովուրդին ու աշխարհի բոլոր ժողովուրդներու, ազգերու կեանքէն, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։